Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 4 anayankhula mawu ku koti kunali mlandu umeneyo unali okhuza na nkhani yakuthambane. Ndiye koti inagamula kuti palibe mlandu. Ndiye abakira ananena kuti azoona koti agamula kuti anthu kuthambaniku anangofa okha pa ngozi, koma ife amene anapha anthu ameneyo tikuwaziwa. Zimenezo ananena ndi ndani kodi? Dr. Bakiri Muluzi. Nthawi ino ndimafuna ndipemphe olemekezeka Bright Nsaka kuti mutiyankhule. Ziko. Osaopa! Osatopa! Ulemu inu olemekezeka bambo dalisoka bambe ndi mai ya kunyumba kwanu. Ulemuso inu akulu nonse azipani amene mwalemekeza mwambo uno. Ulemu mafumu athu, ulemu amayi ndi ababo. Osatopa! Osaopa! Ndaima pano Mmalo mwa Profesa Peter Mutharika, President wa chipani cha DPP, yemwe anagwira ntchito ndi malemu Saulos Chilima. Ndipo Profesa Peter Mutharika anasiya kugwira ntchito ndi Achilima ali moyo. Profesa ndi Achilima anali pa ubale wa mphamvu. Inu mukukumbukira kuti tsiku la ukwati wa Profesa Peter Mutharika woigwiritsira chikwati anali Achilima ndi mayi Mere Chilima. Ife ku DPP timamunyadira Chilima ngati pangolini wathu. Anthu kuchipani amayambira ku area, kenako ku constituency, kenako ku district, kenako ku region. Koma pangolini Chilima anangofikira vice president. Ndipo adagwira ntchito yotamandika yomwe ife akuchipani cha DPP timayikumbukira mpaka lero. Koma ife achipani cha DPP, Profesa Peter Mutharika ndi Malawi onse sitikukhulupirira mpaka pano kuti pangolini wathu Chilima angafe mwa mtundu umene uja. Sitikukhulupirira ndipo tidakali ndi nthumazi kuti munthu ngati amene uja angaphedwe mwa mtundu umene uja. Chukwatu Achilima sanali munthu wamba iyaye. Achilima sanali munthu wamba iyaye. Achilima anali munthu wa nzeru, munthu wa luso, munthu wa chikondi, munthu wa chifundo, munthu wa nsangala. Paliponse pamene panali Achilima panali chimwemwe. Ndiye ife ngati Amalawi akufuna kwabwino tikufuna kunena pano poyera kuti nkhani ya Achilima sinathe iyayi. Ife simungatinamize nkhani ya Achilima sinathe iyayi. Achilima anatumikira dziko lino, ndipo anali munthu amene amalifunira dziko lino zonse zabwino nthawi zonse. Koma
Chikangawa sana mukonde. Anapangaza ndiwolose ndikudye. Atiuza pano achipani cha pipi kuti mkango umene utikausekera mu khola tiutuluse. Amalawi anzanga zimene zinachitikira Achilima zikhoza kuchitikiranso wina aliyense. Mkango utikangousiya panja uwu utha anthu ambiri. Ife aku DPP tigwirana nanu manja inu anzathu a UTM ndi inu nonse azipani zakufuna kwabwino amene simunapite ku Chikangawa lero kuti mkango umenewu ukhale mukhola momwemo usatulukemo. Malawi amene amamufuna Achilima si amene ali panoyu. Achilima amafuna Malawi wabwino, amakonda kunena kuti akhale Malawi wokomera tonse. Malawi okomera ninu mukusangala mai muno lero. Ife aku DPP ndife achisoni koma tili chikhulupiriro kuti tsiku lina posachedwa apa tikangodusa pa 16 September amene anapha Chilima tiwaziwa. Professor Arthur Peter Mutharika akalowa mboma pa 16 pano choyambirira ndikufufuza kuti Chilima anafa bwanji. Malawi akhala bwino tikagwirizana ife amene taona kuwawa kwa chipani cha Chikangawa. Tisalolerenso kuti mkango umenewu utuluke mkhola limeneli. Mawu anga omaliza, musaope, musafoke, limbani mtima, khalani ndi chikhulupiriro, Malawi abwera nchimake. Malawi abwera nchimake, ndiponso Amalawi ayambanso kumva kukoma mbena amamvera kukoma nthawi ya DPP. Ndikusimikizireni Amalawi kuti pofika pa 16 September awa anapha Chilima aziwa kuti nkhani ya Chilima sinathe. It's not closed, that case is open and we'll find the killers. Sitipuma, sitibwera mbuyo mpaka amene anapha Chilima alagidwe. Ndimawu amenewa ndikufunireni nonse zabwino zonse chidundi chisimikizo ichi kuti Malawiyu abwereranso nchimake mmene amafunira a Dr. Saulos Chilima. Zikomo kwambiri, chauta akudaliseni nonse. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.